ia awa oe Samoa le atu pele le loto pele le nganga pele le mafofa o te mi u malava ia pe o upo pese masa afinga fatu pese e moe miti ya Samoa o Lona Lanu Lauava ia maona lau fanua e lafu le mu o na vaitafe tu loto o le sami i ila pe asulungia ele masina oka o punei ua lawi loai le whamatalaina ele ngangana o Samoa ai o le fesili ai tu le loto pe o toi tu maunei sa afiafinga le lei manei langona ma upu matala mana nei ai whamatalaina isi o tātu putunu ia o lo moni lava ma taunu u awa ilona lava yesi o manga ma le whamatalaina o le natura o Samoa o lo tu maulo na matango fie ai o winga o tangata ma me o lo tutupu ai ma le tele o whaafitauli ia e salui mai le soifua ma le o lailea taimi ma le taimi a o le whaatalofa ma le whaamalo ia e a feantu ia ai ia o mauta fo'i malawa ia po fe fo'i se vaenga o le nei ke lope o lo e maua mai ai ia le tātou porkalami ia malofa i o le whaiva tautai ai o le tāua i o lea whaamatalanga po le fo'i whaupunga e maua mai ia i whaiva o le atunu o e mai se a whaiva o le tai ina ua e mai fo'i se whaata masoali inga ia o lo o malu le wharita pua ia nei toi ina o lo firifiri matofi ma firifiri afa ia awa fo'i le whaatali inga o le whaiva ia a fe mai loa la ma e mai whanua ia ona whapele o toi ina tautai ai ia o se wha ilo wasao nga le mu mea uma mapu mai ai whalamatu ioi a fifio mai a matala mai o a whapena se ragondo le rivanga o le fiafi o le tau awau na Asiata ia se e mai peo mangalungalu o le ea mo lewa na e tali fo'i le amatanga o le riva yaso ia ai po le a fo'i se ai o le tai pe i upu a e masani ai o a fo'i ni le lei o ani vovonga o a fo'i ni mata upu wha wau o mata upu fou o mata upu whaate ia mani mata upu turi te tau ia e lofa lao le tua e le whaititia whaila tūn matawhanga ioi e tū mati la lona lofa te le ngese lo de to sa ai o le lofa ie lofa muti bale mo o ma te lo taimi tātou te sa pasui ai mea tātou te whaia o le te lo taimi tātou te sese o le vai ngā ia o manatu o le tangata o le ita ia me fa pena o le soifuanga o nisi o fa fitauri la iki o nisi fa o fa fitauri tele ai fa dai le lo fo le tua e le tawi masui awa ayanga se tua e se le tawi masui pe o e ma u pe ataita tate mana o fa o lo kai le sikanga fe ai longa o ko kele nisi o le lalolangi o soifuanga e tua i fo ai lono to tele nisi be anga fa be o le soifuanga nga ai ka fa ka ulo ana o se tua la nga yoi mai foi fa be so le ke lo o le kele aku ia kulo wa ia manu vai fa manu fetolofi manu vai lua i o sam e tele atu nei lo tangata pe anga se aku e tawi masui ai ona o le tua le lei o le tua ia e o le malosi umalava ai o le ongo sa ia ma fa pali me lalia pa wale o le vaenga na tele i ave eseina ma ia o ma na tele ave eseina le tatou filifilinga free agencies al Joyce foi lele ke fili ai filinga ke sa loko e le fosia ka ko ayo e le fosia tatou e le tua na mai ia ti o ma u lau o filifilinga mana tua mana onga le na mana o ia le tama le anga le o Lucifelo
mana o foi le vatu ia le pawa o le pule ia o le ai vesi ngai me o pule ele nga Samoa o ko he riska mai vesi Samoa de vesi mai Amerika vesi mai isia ku ukikelo lolang le meale le metonu ale na mana o ia sa tani vatu ia te ia le pule male mana e alu fosi fa malo si me kanga se fe be anga ave ia ile avangoa ia ke ia fe be anga o sa tani le na ave ia ile avanoa polu si fe ai rongo o ko fo ai rongo vo mo ngi au makamat awa lu ma ta to fa fa no ngal ta malo ai na fili ele tua poto Lona Lanu le kama pele le Yesu Keriso mai sa oe ma ngai yo lau por kalame sa oe ke adu fa ki nga oe sasa ma fe kong ioe ele se kadia inga oe fenga kala ngai ke le fa nga o mai se hotel le ke le fa nga o mai se fare fonga fare se fulu po se fare fonga fare se luo se fulu ai ole sa ole mo lalo yo le wala ke adu ai te oti mata nga fo ai nga ia awange I fosia fua nga o faia I lo fatusa awange ni fosia se mea la foi le la yo na tau le mau ma tutu atu la foi yo tau au tafa o le fina ngalo ayo le tu I lo utali tonu ngai le se me fosia a fai ele I sau Yesu fosi kako ai na mai le filifilinga sa o loto filifili ai I tu atu le na filifilinga o lo ta oto mai ai le kaui mo o ma a le lei o la fava a le ia ngai ka ukus pa ia io se oli ma le o la fava ia pole o ma ko inga fa liu le fa liu e au kirisiango o le ala le winga le na fa ya dula te tala ta te fa ma lo sia ia ele te tauna fosia tato ele tai limaina o ma per ke ingor ka mikiki pe fosi fai al filinga tangata ai te sila fia e fili le e kaule ola a fili le anga tau le malaya ya ai ole fa malosi mo tato o le kaua a matanga le tu sanga ya ave ile atua e kaukaia lova ave ile ali ina te fata pasaina lova o to ya lula o to fai tau le tusi ina ua fatunuina ile atua ia sikoi inga mako sakpaiki ai ngoianoa inga o fa ko winga ele atua ia ko inga le sava yongoa e fauleva na ave mai le atua ia le fua o le laukele o le umi ave ia mamea o le ave kokongo le vaa o mea manga ave na matua ave mai le atua le fatonunga e muli ka ia ingoa ai e ke feu su ile tusipa ia penga fa fefea o nga penga fa kongu ele tua noa e faise foi uli le va walanga o mea uma ku pita o le umi o le laukele o mea uma le faunga ko fa kalkala na tu ngutu uma ya ele tua le measurements mo mea uma ai manga ku mai oi o le va e fai ai kala o le va ele ai songa uli ele ai songa la ele fa akusa la fa akusa ai kuspa ia e pei o le oka fa akusa kanga mai e pei o le ota po o le Paupau e ka fea e lungo le sami longo winga e fa le se va ele songa foi uli po songa la po songa ave fo ai ke fiu su e kuspa ia nga e te fiu su e ai e pau wa le va nga ele fa kongua ele akua ia ngoa e kango e fa pipi I ko kongo va
e fai se foeuli pe fai se kapasa o se la o se kila o a umanga mea e mafai o ngafola waiva ai mangua mai o le va ai kai mingai o le mea piko sidi anga ngafakaua o le udi o le va le anga ale ise nga mea o le va ai alu ele ropo fe alu e rison kapasa ele kausa ko unga le ai ele mafua anga o le mafua anga nga lainga le faia mafatunui nai le tua noa e kango e faise foi udi e fa pero nga la po o longa la umi e le ai masenga mea ma voisea le anga nga sila fia ele tua pa wala o mea ngo e fai a o fa wa va ka penga me ume ko kapungi a o le folonga fai kalia ia makapasa ia o le folonga o le manga onga o le akua pa war me fai o ngoa aru kongo va fa me ia o fa kuai punga kongo ave kongo mamangu kai pe lua ia va kuai nga ma me uma ave o me kongo kapungi ro ale fa longo isi ma le usi kai fai kalia la ko a o le kapa sainga ma le foi ulinga o le va ele se meranga o ngoa o le menga o le mea le tu o le tūlanga fo ile nao ni tūsanga. La ngole ngoa le por kalame o le tautai ai. Nga e mai o ka ko faiva le la kausanga a nga ile ngai kausanga. Ma fua isea ele o nga o so malosi. O nga ele o so poko. Ele o so tatou tamau ainga po o se isi lava mea. Ai ona o le alofa tu noa o le atua. Le foi la ko sa ungi ka ko va fo. E o ko sa ungi le o ko si i kai. Paua la o me fai mala o me fai. Ka penga lova. Ka penga lova o a uma me mo bia mo di wila wala ngayongo afa makangia. Vai po lavangi vai po lavar ka mafa. Wai kai me so wai ke le fa mo sei ai ko fa mo le me ai le ngai ka penga nga fa le nga ro ke fa ya kuai ai ole kapa sa inga ma le kauka inga ia kau i mangu ma kau le ngu nga fola inga po fe lava e umar ngai kausanga e fa mo i ai lo va folau le mafu anga nga ya le fa mai la fio nga le tua submit your plans to the Lord. Ia tu uina atu mea umai te mana o iai i le akua. Pe ave uma i le akua por kalame. Me vai. A or fa ko un por kalame ele se mea oi. Ele se mea o le mea le na. O le mea le na le tua. Ya, oh, manga ia singa fa malos. Fa tai o le ula a mai se utina te ula ile nei sol pokalam hioi e ngofo asiro makua manga kanga pepa ya e vange me fa pe wi se kupi ai vange mai fa mai ya e la ula le a ke roi kau fa kau me lo makua langa ula ya isa o va e se voi fa ngore mai ngosi ya ula ya fa tele mam af kai mo le ula le la wo vai kunga wa kele ka ngaka ia wo pe fordinga mai aisi mai la ula no winga a e mana o le ula e fa tautu ya fa malosi malore sei fo manuia male langi mama sei fo la le ya o mai sa valinga le yaso ma le vai yaso wato itua polima ya wata tafo itua to ila yo puava fa to la yo puava ya awa fo ile na vai yaso wato na yatu o dei la ko fa sa o me ele lo makua dinga fa ele ulos ko ngoma pesua i pe la mi kaila le si me fa ele ya manda ya eto fa ini si ula fe lolo ho ile fa tele ya le na fa taiwa te ai tua le la fo weekend o a fo ini futia mani le lei ya fai mo tatou la e sa vadi ai fo ile dei vayaso o fa talo fa le na feo yo le tala le lei ma lo fai le faiva a tai le la ngai no le upo le tua ya o vai tu ngai Samoa wa au mai lunga fa pete ita ele a mai fa mata upule meole
fo ile le fa pe wele ngiro ku musalemi wa ka wa ku Samoa ia e umatato wo se taimi man to fo ne tato media watch ia se taimi tape na mai fo ile tama ta ia hana ia se taimi fo join mai ia sunga le ato pe manga ia le mai lo vanga le mo fa so ai lo wingo lo tala ono lo te fa so mo fa malo atu fe yo le tala le ia o ko vai ku ngwa vesi mai fo i marko akele io e fa mai e ko kusa vo ka ko ku ka ke kapua i mare o musalemi la to ia kai ia kai lo ia ta ilo ia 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 fai mai so manatu ta pena mai so finangalo e tu sai ole na fo i vaenga fai mai so manatu le lei e sa le fau o va ai ko ai lunga le tanto screen e mana io lo finangalo e te tau no tango e fai tau atu ia o se mea manga ia foi nga ai ki ro isi fica ngalo sole ka ke fia fai ka nga ai fai wa nga ia ro wa manga ia ai fai wa nga odi e sa i siro makua mai so e fa ku ia mai le mafka nga nga ru ngi e sa lo makua lu fa mai o mafka nga le nga ola ko fia ai o foi mai wo odi ia ole ale wi ngor tala ai sau ko meni mana ia fai fa tamali ma yang o ki kula ia lea ia pelar ko mengi ai ma fo Eric fa ka inga vai great me uma ile lo fo le tua ma do Wellington o lo holiday ui asa ori o ngai for ko oscar pe ko fa sa o ngai ko wa ule so maro ro kongi what's the anniversary ya pesa o ya ia e pie fa kaulia kile mo mako ai fatalo fatu mo folo fatu ia lo fatele tu se auto finea otila ntono mai pea ia po le fionga ia tilo mai ia le mafuta mai matautonga nai mangili ia malo lava le ono sai malo le fatoto ke le anga i ka pousa io ke va kudeva mai foi ia te neosia mai oi Long Beach, California ia malo le ona sai alo le fatoto ia ele nei foi tausanga ma ona faiva fatalo fatu foi na yo to fa fineia kalingi ia masiana tautonga sapani si ona to lua talo fai malo usita ile ia be se foi la pelinda ma auto mati ia ase umanu sia ngingi fatalo fatu ia fa mai se foi le nganga o le tu ia wa maua fo ile nei vai aso lamtanga ia wa maliupe wa tu fo ile malo ele tina o se tasi fo yo to fine ia to ita ia ana ia Fredrickson ia po ana Bentley taimiele ia fa ipoipole tamaita ia se ona tu ala ia me se fo ia le to fine ia lina inei le maliu nei au gilan ia fa me se le nganga o le tua onai peke supporters si o le tatou Porkalame Tautai ia mai se foi pe a fai malangatu ia America ia a ole ua wala au le tua si o latina matua ia o matua foi le soifua ia o si o rotina malo le tausi matua malo foi ia le lo fai matua fa mai se le nganga o le tua stai foi fai loai pe a malanga mai ia ma auto o mai lungo le tatou Porkalame fa malo atu le ono sai malo fa toto maria yo le o vai ku vesi nga misa mel McDonald's a mai so o peno fa tu e isi mata upu o sia maka upu ya mo pa wa fo yo me bokura mai ai pe dai wo vai tunga e pei o se mata upu e tau wau na AVCC e o le ala le wo manatu ai tau afetu i se fa so e fa no fo fi mali ai ia awai fo i ke le ngi manga kulanga langa ia matau ai fo i le pua malafo i oi na paua la utala fa ia tu me fa pene e po le a fo i lo sa o se mea ai e fasua avaloa ma fia ile mele ta ole o fasua ava
o inga loa e whaale kongu ai. Ioi, o na le sao ai loa lea o e lea pe afa peo se tala wile lo e kaungu sao. O lo u whaitau watunga ina ua toi au mai manino. O le mata upu lea. E le i amata le McDonald's o le mata upu na amata mai o le whale ainga o pinati wata ua nei whale ainga. Na amata mai o i le whale ainga o pinati ai whai umai whati te le ina ma le angai fua ma mea tō tino si McDonald's ia matulanga whapena. Ia uko wawa ia kunga i whainga o kaku i misi ele wadi ia matulanga. Ona wo vavai atu ia o tau fai tele ai manatu malangona ia wa kauku ia i foi leo mako ia ku fafo ia e o kounga i kongo Samoa fa pe for mako aku mako so ka fai o ko pe o so ka fai wa vai o isu ka okai ai ina o tau so e tu mata upulia e atangia mai na mata mai pinati ona walu atu fua le sitamba ua tango fua i le mele te tauna tango fua i ona lima ioi wala tu fua lote fua le mafua anga fai mai ei e kuale e fasa ngai ka ko kanga le ka ko ngai ka ko fare ko ma vovo ai sa o lima mongi o la ko fasa nga vai la le e kango fua le mafua anga ioi wala tu fua o ele sitama ia tango fua ia tulowa ile to olua o le sitama ai le se mea kau o ele merga le lai o ingale ma fua mai ai ia ona fa pele o si vai ngale pie malangatu ia no ese lole o la to mo ia pinga ki kom fa avoid le fi naunga ma tau nga up ia pe tai wo le McDonald's ia le follow ko ia le ile ma lu roma au mai si kanga kai ko akele ia a fa ngofie le o follow ke au locals ele eu telefa ya tu o wana yo tau fo le pua malafo la tala le tanga tu fafo ai te tau fo ntou si la to ata to wi to no langa ole mo le kelo so me nga malo vale na to no tatu wotunu tamiti fe so tau langa a fai ma fai nga o nga o i lu mo nga la manga o i makale pe fale o a inga ile popole ni camera o tamai ti foi na ele tai popole pe kango se ila ako pe kango e kulo wa ile papa kua io e po kua le piko ile ka kango ia i vatu le ngana ma fa funga mai Samoa ile kai ile popo ile popole ia a foi langa le pe pesile ai sa ya ka ko pe o fulu o anga ia mo le ova o anga ia mo le tangata lai under the influence ele popoi ele kwa pa i kango kau au alai lo alai ko ru ke ngel fa finge la lava o fila na lai lo na mafau fa pe o yo le tamo le anta o lana territory o lana pito nu ule la o yo ka miki kaulanga wa uma nei mau lena ele la se me ala ala ifua e faila ngi fa vasi vasinga ngi ka ngaka ka fa la do ma ya o to feta ngofi solo mata lote tino o taito o ruota ngata ai to te mana na o nu ele ni me fa yetu ole na ole fautuanga la ma le tu ala lo vatu le prokalami le o vai lo fa manino mai na itangata la o lima wa au leo file fa unga leo fa tail respond leo le te vai tu lisi video na i ya wa kau fa fe ma me uma fa pena fa te le malo walanga just around the corner nga ile main office leo ioi ya ole winga la ole tala ya o tatou fo ile ta fa fao i Samoa o le fautuanga ia e alu pitolua sa o pili o maka upu ia kau ke le vai pe ko kasi kau ke vai pe ko fa o le winga la le fa matalanga o tou ia i Samoa o le fautuanga mua aua ai se me ke manga o ai e o vaku sa o vaku kuanga i runga poka ai se me te mana o ai po se tupe po se me ai po o le lava o le isa o me ai o ele ke fero wa ile walu le aso e peko o makua nga mulalo o fule te fero wa iso loi ele isa o kupe ai ke fia na e ai si sa o fai sa o kanga malanga ku
fai sa o tangata fa mo mole o halo le aso ka fe ro wa iri se me ai se fa mo mariero lo ke va ku pe ku ke o mai fafo ma wa singa ia vale mek ile pinga ki anga le ko kala fa kala di makala va ai ele se me la ai alua tua i loa e te ale wa tami ma oso au fika fa veve si le mea o fo kwanga la nga mo ka ko ia ta to la locos ka ke va ko ri e ke le mai kenge me e korkora o fuma yeso o ko sir silato e tele mai ti tamai tai a leo te fa longo atu le tau sa ua mai o tala ye ko mai lunga videos e tau sa ua mai upu fo ilele o le fa swa ava au ke fa longo ku isi leo le fa longo fa mai langa fo i o le ko ke onga so whoever life fight ye le tala le ya o le mela le lenga fa ko la ukala le makanga po le alo sa o a fa ke onga ele ai la makua fi we kaua o le fa sola na mo tatou e locos fa mole ya si o ko ki fa penga ele ese kan kai malanga ko ese o ko a o mana o je meri ro pe ke le sa ku pe va ku pe fa isa o ye fautuanga mo tatou le malanga i Samoa o le fautuanga le ya o fo tatou te so na vave ku alalo le fayak au fo ine i avelo tatou malanga tu ya tunu i fafo ma me ala tatou va ai Maua la loa ia mo tatou va ai masei mo tatou va ai masai mo tatou tu lo tilo fo ile le pito te va ai o le upo to ia te upo to fa ina e lo tilo ina i tatou tangata le Samoa ele menga manga ia ka ko e la ku ko ngwa fa so mo so sesi e wo umango fa ku aku au Samoa manga i o kan ka uma la to wa le i fa ile ami ole ai mo tatou fo ile malanga i Samoa Maua lo le va no te fo i si tatou no e vai la ia ke longo fiar ka kala kamio o ka fa fia ai e ke longo fiar ai fanga ro fa sanga ia vai e ka ro fai do you want some food io e se mette fina ngalo apena simple ia ma fai ngofi io ia ai ava pe fo ile o tatou te fa ai lo fo i pi ka ke so ngau ma le upu ale la tu ala lo fa mole tau avoid tatou me le so na lo vale o tau tamaita o lo wa e fai so ala ukala le e le ka kau se kangaka se tamaita i e au le o nga sau i longa fofonga ngi upu au leanga io tu ala lona va tu mo to a ta fa le enjoy the beautiful of Samoa a yesi ava no te fia so ani se tangata fia ai se vai se ofa ai o le show off ngai fa o le show off ko nganga ka ke faia o le help somebody ya wa pasia ro me wa ya tarusia o sa ngale mu ila do ya sa kalokai fanga pusia leo na po